Билигин кэнники кэмҥэ тон дьэ лесопитомниктар диэн баар буоллулар дии. Тон саҥа саҕалааһын курдук мин көрөбүн. Бу төһө үчүгэй суолталааҕый холобура? Бу хайысхаҕа биһиги хаҥа хаҕалааччыларбыт курдук буоллаҕа дуу эбэтэр хайдаҕай? Ото уопсайынан Россия правительствота уопсайынан да ити өттүгэр бүтэһик ылларга күстээх хамнаһын оҥордо. Ол эбэтэр бу тэрилтэ ууга үлэлээн киирэн барда, даамба тутар дуу, хайыыр дуу, онно бу балык хаһаайыстыбатыгар хоромньу уурар диэн маны расчеттан оҥоробут. Онно ол бачча эрэ балыгы ити били малектары ыытыахтаах диэн. Бүттэ онно кини хаччы төлүүр, онно ол ахсаанынан ыытар. Ол же курдук билигин ойуур хаһаайыстыбатыгар киирдэ. Урут буоллаҕына кини бу, допустим, высоту аастаҕа дити. Нефтепровод, газопровод барда. Ойуурун кэрдэм иһэллэр этэ. Онно дойдуга даҕаны, ханна даҕаны, туох даҕаны, хаччыннан даҕаны тугунан да төлөбөр оһуоҕата просто аренда лесного участка онно ити ойуурун буоллаҕына маһын атылаһан ылар этэ бэйэтэ. Бүттэ. Билигин буоллаҕына бу төрдүс сыла барда лесопитомник тоҕототуллар диэн компенсационное лесовосстановление диэн понятие бар. То есть кини төһөннү кэртэ быһиргэ, оччону олордуохтаах быһиргэ. Эбэһээт ол например, туохха Усмаяҕа дуу или Уснераҕа дуу ханна көмүс хостуур онно буолбатах именно аҕа эригэр диэн. Вот. Ханна баҕар очону туһаныллар буолла Ол онно кэрдэн баран манна Мэхэ Аласка ду Горнайга ду Үөһэ Бүлүүгэ да олордуон сөп. Ото ол үрдүнэн өссө улахан ити недропользователлэр буоллаҕына улахан объемнарын тас регионнарга эмиэ олордуохтарын сөп. Но биһигиттэн ыйытыахтаахтар, онно Рослесхозтан ыйытыахтаахтар, сүбэ туох көҥүл ылыахтаахтар. Оннук эмиэ хайысханы киллэрбиттэрэ. Ол иһин балаан эти хахаһиригэр чааһынай да буоллун, биһи Якутлесресурс диэн тэрилтэлээхпит кинилэр эмиэ питомниктары туттулар. Ол эбэтэр бу маннык кыра саженецтары билигин олордоннор ити ол тэрилтэлэри кытта договор түһэрсэннэр онно онно ити хайысхаҕа үлэлиир лесопитомниктар. Биһи айылҕабытыгар оттон тымныыга ин үчүгэйдик үүнэр да диэн да. Хокуон быһыытынан тоҕуһуонтан кыра оһох үүнүөхтээх били барыһыана иһиилигэр онтон иһиилигэр үс сылы быһа көрөллөр. Маннык. Сорох сайдыылаах дойдуларга мин билэрбинэн оннооҕор туох баар эбит дии маннык урбаан эйгэтэ бизнес курдук чааһынай дьон эмиэ мас олордуутунан үүнээйи олордуутунан ыйын дьарыктаналлар эбит. Холоро биһиэхэ инникитин итинник эмиэ холоро баар буолуон сөп да чааһынай дьон холобура эмиэ питомник арыйан холоро оннугунан дьарыктаныахтарын сөп буолуон сөп дуо диэн Бааллар онуктар. Судаарыстыбаҕа көмөлөһүөн сөп дуо холобура? Аа, чааһынайдар бааллар. Ол туох бизнес буолла диэн тэрилтэни кытта дугуурдаһаҕын, ол олоруусанды кытта буоллун, Сургутнефтегаһы кытта буоллун. Онно бу гектарга мимне баччаҕа олордобун диэн тендергэ кыттан үлэлэһэллэр, чааһынайдар эмиэ бааллар. Ол үрдүнэн туох диэн баар буолла били ландшафтный дизайн диэн баар дии. То есть бу куорат да буоллун, чааһынай учаастагым да буоллун, оннугунан дьарыктанар эмиэ дьоннор бааллар. Эп бу мин пустой учаастак барыланнар кэлэннэр еще бада олордоллор, ханнык маһа баарарбынан, ханнык үнээни барарбынан еще бада олордоллор, онно ол ыал ахсын маннык көрөннөр истэннэр дьэ еще баа маннык эйиэхэ бу таҕыстахына үөрэ-көтө сылдьарын үүнэр үүнэн тахсар. Вот. Оттон ону куоракка эмиэ оннук үлэни ыытыахтаахпыт диэн быйыл буоллаҕына ити Сбербанк Греф өҥөтүнэн, Айсен Сергеевич үлэлэтинэн маннык үүнэ турар маһы маннык хостоон ылар техника бэлэхтээтилэр биһиэхэ. Ити эмиэ Якутресурс диэн тэрилтэбит. Итини туһаныахтаахпыт. Бу быйыл күһүн биддибедилэр. Аны ол эбэтэр биһи ойуурга тахсаммыт ханнара сыыһа үүнээҕбит мастарыын бааллар былаадьыбыт да улахан мастар ону ыламмыт туурдадна ээ туманнык үчүгэй баатык сиристиин баҕастыын ылан көтөҕөн аҕалан манна Дьокуускайга ханнара ылан. олордон иһиэхтээхпит. Ол бэйэтэ үүн үүн сир системасынан улахана үүнэр буоллаҕа. Мин ровно эти куорат холура ландшафтнай көрүҥүн оҥоруу диэҥҥэ ити боппуруоһу ыйытыахпын баарбытым. Холобура, тоҕо биһи Дьокуускайбытын далан көрөххө холобур быһыытынан дии. Мас олордуллар, олордуллар, ол эрээри тон көҕөрөн кэлбэт. Тоҕо оннугуй диэн. Баҕар бу куорат өҥ буора уоҕа буолуо дуу, эбэтэр холобура маһы олордуу технологията атын дуу, эбэтэр эмиэ холобура кыһыҥҥы кэмҥэ холобура саҥа үүнэн эрэр мас өлөөн хаалар тулуйбат дуу, итини ыйытыахпын баарбытым. Еще был вопрос. Биһи били күһүн, хаас буоллун, сыл ахсын олох мас буолар эмиэ маннык суол кытыытынан ханна эрэ аллея оҥоробут. Анна балаана били куорат администрациятыгар онно маннык хааллара буллахпыт. Иһин бир уу кутуохха нааданна. Онно сыл ахсын көрүөххүн наада. Ону миэстэтигэр хороҕор үчүй баай маннык көрдөххө уу куталлар иин кыралаан. Но Дьокуускай именно бити быыла быыл баар быт ити хаамый ки туохха үүнээйигэ дьайара быыл баар массыына суолтан тахсар онно уопсайынан күн аайы маннык куппаттар быһыылаахтык Көрүү харайыы көрүү харайыы тиийбэт хомойуох иһин. Итиннэ иһин бирчэ мин көрдөхпүнэ бэйэм эксперт быһыытынан көрдөхпүнэ үп-харчы тиийбэт быһыылаах. Үп-харчы наада. Уопсайынан бу куорат төһөннөн күөх да оччоннон бу куорат били туох обычная туох буолар баай диэн. Хайдах да гыммытын иһин. Арабский Эмират итийдэххинэ хаамый ыарахан бу пальманы үүннэрэр. Тоҕо диэнэн бастатан туран бу пустыняҕа үүннэрэн улдах уу кутуоххун наада. Онон бу тиэргэҥҥэ кэлэҥҥин көрөн хаамый күөх территориялаах улаата араб улаата хаамый баай диэн ааҕаллар. Оннук төһө элбэх мас үүнэн турар. Ол иһин Дьокуускай бытыгар эмиэ хомойуох иһин онтон хачча үптэрэ хаччалара тиийбэт быһыылаах мин көрдөхпүнэ. Сонно дьон бэйэтэ үүннэрэн бэйэтэ эрэ дьарыктаннаана. Сорох тиэргэннэргэ кэллэххинэ наһаа үчүгэй буоларбыт. Тиэргэн иһэ, подъезд иһэ киирдэххинэ наһаа үчүгэй эбикки үөҕэ мас үүнэн турар. Ол барыта дьон сыһыана буолла. Дьон бэйэтэ инициативатынан маннык дьарыктаннаҕына үчүгэй буолар. Ону маннык миэстэ-миэстэни оҥорон иһиэххэ була кыра-кыралаан. Центры, конечно, администрация бэйэтэ тэрийиэн наада. Бу суол кытыытын иһин хайдары олордон олох күүскэ дьарыктанан күп-күөхпүн. Тоҕо эрэ атын бу хотугу регионнарга иһин нормально киһи үөрэр-көтөр. Вот ону. Холобура те быыл бар диэн эттин дии. Холобура мин бу бэйэм оскуола да саҕаттан билэр билиибинэн толкуйдаатахпына тараската резко континентальный холобура климаттаах буоламмыт буолуу. Холобура наһаа сиигэ суох регион буллаа дии. Ол иһин буолуо холобура сииктээх регионуттан быыла суох буллаа дии. Элбэх. Онно холобура халлар киһи хайда дьаһанан Оннук баар хэп кынан баран көйдөөн көрөөрүн эрэ биһи кыһынын массыына халтарыйбатын диэн аҕалан кумах паакутабыт. Эп массыына кумах ыһар туохха суолга. Суол саахалата хабатын диэн. Онтон буллаҕына хайыны быһа буллаҕына онту көппүтүн тиийэбит ырастыы ырастыы. Ол ата итини тохтотуохханаана буолла. Ол эбэтэр кыһынын кумах буолбакка атын билигин это мин көрдөхпүнэ билигин били маннык кыра щебень курдук туор ыһаллар дии. Кумах буолбатах. Ол эбэтэр кини маннык быыл буолбат диэн өйдөбүллээх быһалаах. Вот. Уже икки икки сыл буолла быһалаах оннук гыммыттара. Быыл аҕайаабыта да оттон иһин аҕайаата быһалаах тырга көрдөххүнэ. Нааннык урукку курдук маннык массыына аастаҕына маннык хуу олох туман курдук буолааччыбыт дии. Билигин былаан ону буолбатах. Ола ол битэр хин мин көрдөхпүнэ туохтаах көдьүүстээх быһалаах оннук хайысха. То есть туора үлэ бар быһалаах диэн. Онтон да онтон уопсайынан биһи Дьокуускай куорат буоллаҕына бэйэтэ турар иһирэ сатыбыла суох инди курдук ити маннык туох болуочистай оҕус сиргэ турар быһалаах дии. Ол иһин онно туора маннык туга буорайын былаана арыйатын быһалаах наһааннык үүнээйи үүммэк быһалаах Биһи куораккытынан, куорат иһигэр, Дьокуускай иһигэр былаан улахан били Полномочия суох буолан биһи хайаабаппыт били. Үөрэппэккэ чинчийбэккит Чинчийбэппит. Биһиэнэ бу мыраан аннара өттүгэр бардахана биһиэнэ биһи полномочия төлөөн аннайын дьарыктанабыт диэхэ. Эксперт быһыытынан маннык ыйытыахпын баарамын холобура эн бэйэн эколог идэлээх булаан дии. Саха сирин бу аан дойдуга ураты тымныы уонна онтон сиэттэрэн кини ыраас экологиялаах, чөл туруктаах атын дойдуларга, атын куораттарга холоотоххо диэн курутун оннук отон этии баар дии. Билигин хайдаҕай? Оннук. Оннукпут дуу? Оттон биһиэнэ били мин эмиэ били Россия таһымыгар министерстволарга сылдьар былаам дии кэпсэтэбит. Ону үчүгэй бу карталаахтар Россия үрдүнэн. Онно били антропогенное воздействие диэн кирин көрдөрөллөр маннык өҥүнэн. Кыһыл бордовай Москва тула Днепр өрүскэ там оннук промышленность ити хайдыбыт сири Челябинскай областка оннук олох бордовой онтон кыһыл буолар онтон маны көҕөрөн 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 Дальний Востогун былаана олох күп-күөх хаха эрэ күп-күөх. Тоҕо диэн туохпут дьон ахсаана аҕыйах бастатан туран территориябыт улахан аны буллаҕына ити киттитии тахсар буоллаҕына тукайбыт били этэргэ диэри биһи бу центральный хахайрин центральный чааһыгар элбэх киһи олорор буоллаҕына онно концентрацияламмыт. Бу биһи свалкабыт диэтэххэ Алдан өттүгэр бардахына уу киттитээһинэ ити барыта туох локальнайдар диэн аалыллар. То есть полномасштабный буолбатах. Өлүөнэ өрүспүт буоллаҕына средний ыраас ырааһынан диэн ааҕаллар диэбит курдук. Вот оннук сыанабыл баар. Бэйэлэрин критерийдээхтэр былааманнык. Маннык киттитээһин. Тоҕо диэн дьон ахсаана элбэх там миллион миллионунан киһи олорор биир куоракка ону өрүстэрин олох баша киттиппиттэр им баалар былааннык оптаҕана Енисей да буоллун ханныктар өрүстэр ити центральная Россияҕа онно холоотоххо биһи конечно олох ыраас дойдуга олоробут гынан баран ити именно локальный туохтар бааллар хоромньу оҥорор тэрилтэлэртэн отон буссабыллаан Элбэх хочуолунайдаах, игин холобура тэрилтэлээх. Вот. Ону биһи туруорсабыт. Ити барыта ити халгын ырааһа эмиэ биһинэн барар. Аны биһи фильтр туруоруохтааххыт диэн туруорабыт, ыстарааптыыбыт. Аны уу ыраастатар оттон били туох фильтрдары туруоруохтаахтар. Билигин былаана датчиктары туруоран эрэбит, то есть хонтуруоллуур. Уу киттиддэрэ араазы датчик чук биһиэхэ сигнал биэрэр. Ну, хаҥа эҥэ өҥөннөн туһанар буоллахпыт дии ол туох технологиянан. Онон тэһин мин көрдөхпүнэ улахан хардыыннан буолбатах, кыра-кыра хардыыннан иһин туох үлэ бара турар. Үлэ бара турар уонна положительную сторону диэбиккэ дылы маннык туох баар вот экология өттүгэр. Ити көрдөрүүнү холура тэҥниир гына туох эмит холура сыллата лабораторнай үлэлэрин ыытаҕыт холура былырыын манна маннык эбит, быйыл маннык диэн. Холура бэйэҕит биэдэмистибэ иһинэн баар дуу, эбэтэр холура практика эмиэ экологтары, туохтары кытта эмиэ үлэлээҕит дуу хайдах гынаҕытый? Ведомствобыт иһинэн бар. Биһи буоллаҕына туохтаахпыт маннык информационный программный системалаахпыт. Вот. Туох диэн природопользование и охрана окружающей среды диэн. Вот. Ол чечетинэн манна биһиэхэ лабораториялаахпыт. Ити киттиэһэн таҕыстаҕына ону ону барытын араазы чинчийэр. Ол данныйдара барыта онно киирэ тураллар. Ол хас да сыл устатын маны көрүөххүн сөп. Любой киһи көрүөн сөп дьиҥинэн киирэн. Вот онно, например, бу өрүһү талаҕын, Бүлүү өрүһү. Онно ол, например, хүрбэ сыллаахха хайдаабыт ол хүрбэ биир сыллаахха, хүрбэ икки сыллаахха, хүрбэ үс сыллаахха барытын көрүөххэ сөп. Сыл ахсын биһиги ону хайыыбыт, үлэтин ыытабыт. Ол үчүгэй, онно туох били хонтуруолга сылдьар буоллаҕа дии. Олох күүскэ киттиэһэн диэн ох дии курдук. Хаһан эрэ били ити Иркутскайга туора нефть тохтубута, ону барытын биһи көрө кэтии дьабыт. Нефть нэтэ ханна тиэрин барытын биһи хаха иһигэр киирдэ даҕаны биһи барытын ону үлэтин оҥорон киирэн барабыт. Онтон спасательнай даҕаны биһиэхэ биригээдэлэр бааллар. Сразу ону туохха тутан ылан маннык үлэтин ыытар гына. Вот. Үксэнник үлэниттэн биһи Ленскэй, Нерюнгри итинник улахан нефть хостуур тэрилтэлэр быстарыгар онтон авария буолар онто көрөбүт буолан бир. Биһиэхэ билигин уопсайынан интернет таһыма хайдыбыт буолан сразу барыта көстөр иһиллэр. Туор авария буолбут буолла даҕаны дьон барыта истэ тур, истэ олорор. Хайдах да киһи тугу даҕаны кии тэрилтэлэр кэлэн кистээбэттэр. Ол аварияны оҥотторбут тэрилтэлэр. Онон былаана иһин көрө истэ олоробут, онно сразу реакциялыыбыт. Дьону ыытан, экспертэри ыытан, значит, механикпар Россия таһымыгар онтон хаамый оперативно бастыҥнарга сылдьарбыт диэн хайдараһаныыбыт. То диэн өйдүүбүт. Бу биһи например утуйа хасын чаһасын барыамын дии утуйаттахына түннэри барабыт хайыы төлөлүүбүт хайдахта туктааны бириэмэни дааны туудааны бу тымныйын диэбэккэ эбэтэр дьэ уоттар именно вот билэппитим курдук күөх формалаах уолаттар тиийэн үлэлииллэр анна миэстэтигэр вот самый главный. Кэнники сылларга бу промышленнай бөҕү, малы туох диэххэ сөбүй, тобохтору сөпкө дьаһайыыга, суох гыныыга үлэбит таһыммыт ханна тиийдэ холобура чааһынай да дьонтон саҕалыахха. Чааһынай дьиэ оттон биллэн турар хас биирдии ыал септиктаах. Онтуката ханна эрэ баран, ханна эрэ тоҕуллар. Аны промышленнай тэрилтэни ылаҕын холура араас өттүнэн буоллаҕа дии холура чох хостуурдуу, көмүс хостуурдуу, ньиэп хостуурдуу бары бэйэлэрэ холура миэрэлээхтэр, тутуһуохтаахтар ону. Мин холура аайах сылаата Ленскэйгэ эмиэ баран кэлбитим. Промышленнай тэрилтэ үлэтин билсэ диэн. Онно холобура биһиэхэ суруналыыстарга холобура бу тахсар тобохторбутун хайдах суох гынабытый, онно хайда үлэлэһэбитий диэн бу опыттарын көрдөрбүттэрэ. Ол оннук чааһыгар ити таһыммытын билиэхпин баҕарабын. Оттон именно тэриллээх ити сир баайын хостуур тэрилтэлэр бэйэлэрэ фабрикаларыгар же барытын тэринэллэр. Ити чокка, ити сокуон быһыытынан. Вот кинилэр проект оҥороллоругар тутууларын оҥоруохтарын иннинэ ити мин Чендинское месторождение сылдьыбытым. Ленскэйгэ эмиэ иһирдьэ олох хаста да элбэх тээдьибит. Онно олох дьон улахан очистительнай станциялара баар, водоочистительнай, туох баар бөхтөрүн сахтарын барытын хомуйар, хайыыр туохтаахтар, установкалардаахтар. Олох передовой. Ага. Вот. Оннук же ол ханна да хандыгаа да тиийбит эти э туха аха томполуһугар тиийдэххинэ эмиэ онно тыы быһыгар тиийдэххинэ эмиэ оннук же фабрика турар барыта переработкаланар. Аны балаана ити федеральнай рекоператордары кытта договордаахтар, шиналарын, туохтарын барытын манна туохтааннар договордаһаннар ije хомуйан ije бараллар бээ туохтар тэрилтэлэр специальный тэрилтэлэр. Вот. Онтон ол тэрилтэлэр кыра тэрилтэлэргэ онтон проблемалар бааллар, оны кыамматтара улу. Кынан баран иһин биһи ону хорайан көрөн истэн хайыыбыт, хомуйтарабыт именно вот сир баайын хорстуур тэрилтэлэри. Онтон бэйэбитигэр киирдэхпитинэ нэһилиэнньэ дьонно туспа бэйэтэ туох ыарахаттар бааллар. Бу Мэһэ Хаҥаласта буоллун, улахан элбэх нэһилиэнньэлээх водочистной именно станцияларбыт суохтар, канализационно очистной станцияларбыт суохтар. Значит, Дьокуускайга баар, Нерюнгригэ баар, бу Бистээххэ, Аллараа Бистээххэ кыракый объемнаах баар, Үөһээ Бүлүүгэ тутуллубут. Бүттэ. Оннааҕылар бары ити благоустройство да благоустройство диэпи бары бааты благоустройстволан бараммыт ол бөхпүтүн былаана хомойуох иһин үксэ былаана туохха полигоннарыгар тоҕо сылдьаллар. Ити сыыһа. Онно итиннэ буоллаҕына биһи буоллаҕына хайыахпытый биһи тэрилтэ инспектордарбыт онтон ыстараап уруйаллар. Ойуур быыһыгар иинтийэн тоҕо сылдьар буолаллар. Ону тутуталаан буоллаҕына билигин ыстараап ону өҥөтө улаатта. Онно дьэ туох ууга-хаарга түһэн иһин быһаарсаллар. Дьокуускайга, например, бу станция барбыт эти водоканал кини онно босхололлор дии допустим. Только предпринимателлэр ол онно тиийэннэр ол Тоҕуохтарын сүрэҕэ дьааннар ханнары диэн тоҕойдур буол онно тутуллаалаллар. Чэ, в общем, иннэ буоллаҕына тэһин бастаан элбэх этэ. Билигин аҕайаатылар. Улахан тымныылар иһин турдахтарына оттон быстараллар быһыылаах ити туох массыыналар инник тэрилтэлэр онон тэһин бир тутаталыыбыт, иһин бир ыстарааптыыбыт, иһин бир туох туох диэхээбий Онно народный контроль диэн эмиэ олох күүскэ үлэлиир өттүөр. Манна куорат иһигэр эмиэ көрөн истэринник кэтии дьэчэннэр элбэхтэр. Манна Дьахарскай түһэрэллэр, ньүөрэн түһэрэллэр. Бу маннык турар, манна тоҕо турар диэн бүттэ. Сразу тутан ылабыт. Билигин былаан сокуон уларыйбыта. То есть бу бөҕө тоҕо турар массыына видеофиксация киирдэҕинэ, ну хаам дьиҥинэн туохха камераҕа тутатына ыстарааптаныан сөп ити туох курдук ремень кэппэтэххинэ били кэлэрбит ыстараап ол курдук же система дьиҥинэн үлэлээн эрэр Россия таһымынан оннук үлэлээтэҕин онтон уже куорат иһигэр баас точно инник дьалаҕа тахсыбат буоллаа Ити сокуону таарыйан аастын холобура айылҕа харыстабылыгар тулалыыр эйгэни чөл тутууга Холобура, өссө туох аһаҕас хайысха салаа баарый? Сокуонунан көмүскэлэ суох. Холобура. Онтон туох диэххэһэбий? Уопсайынан сокуоннар эп ити Россия сокуоннара барыта ну хайдах да гыммытын иһин биһи бу туспа бэйэбит улахан территориялаахпытын дии ити баайы хостуур тэрилтэлэр ыраах баалларын иһин туох көрүммэт. Ол эбэтэр биһи буоллаҕына бэйэбит күспүтүнэн, бэйэбит санаабытынан, хайдах кыайарбытынан үлэлиибит. Хэп, то есть ону четкай маннык туох Ол эбэтэр ол тэрилтэ бу например Алдантан 300 километр булан сөп буолар. Ыпыраах. Ону чугастыы нэһилиэктэн буллаҕына хэттэ уона 10 километр диэби курдук. Ол ону хайдах даҕаны киһи уларыппат, ону уларыталлар эбитэ буолла диэн понятие бар. Онно билигин тугу спутниковый снимоктар иин буоллаҕына киһи кыайан хоччу туһаммат. Тоҕо диэн били этэргэ диэри туох просто били для ну человека для наглядности эрэ били этэбит көрөбүт. Онтон ону кыайан биһи бу дакаастабыл курдук чукка хайаабаппыт. Тоҕо диэн аха снимогын буллаҕына требованиета маннык буолуохтаах ол спутник ханнык эрэ сертифицированный буолуохтаах диэн маннык туга требованиета наһаа элбэх. Онон дьиҥинэн именно саха сиригэр сыһыаннаах сокуоннары иһин конечно биһи туруорсабыт ылыналларыгар но ахсааммыт аҕыйах буолан депутаппыт ахсааннара аҕыйах буолан элбэх боппуруос ааспат ааспат ол эбэтэр ити ким тыа хаһаайыстыбатыгар биһиэхэ таһаамай проблемнай ити тугуй өттөөһүн өртөөһүнү 15 сыллаахха боппуттара биһиэхэ билиҥҥи турукка буоллаҕына лаҥха баҕа буолан турабыт өртөөһүнү боттулар диэн умаппаттар дьиҥинэн ис иһигэр киирдэххинэ биһи билиэтэргэ диэри сиэр-туом диэбиккэ диэри өбүгэлэрбит үйэлэрин тухары өртөөн кэллэхтэрэ дии. Вот ити өттүгэр эмиэ биһи сокуону уларыта сатаан правительство Россия правительствотыгар үлэ ыытан пока ну кайбакка сылдьабыт. Тоҕо диэн биһи курдук инник проблемалаах субъекттар суохтар. Биэриибит саҕаланыытыгар этэн аһарбытым курдук оттон биһиэхэ сахаларга бу түөлбэлээн олорор төрүт норуоттарга айылҕа дьиэбит. Айылҕа иччилээх диибит, айылҕабыт тыыннаах диибит, оннук курдук сыһыаннаһабыт. Ити холобура бу тулалыыр эйгэни харыстааһыҥҥа, ити салааҕа үлэлээһиҥҥэ төһө суолталааҕый, төһө сибээстээҕий, ситимнээҕий? Оттон мин бэйэм санаабынан олох биир да диэххэ. Бу айылҕа харыстабыла, экология, онно саха бу сир-туома биир диэн саныыбын. Бүттэ. Онон былаана киһи, хас биирдии киһи бу тыаҕа таҕыста даҕаны бу Айылҕа харыстабылыгар сыһыана көрдөрдө даҕаны, сиэр-туом оҥордо даҕаны, ити уже кини айылҕаҕа бу өҥөтүн оҥорор. Бүттэ. Хас биирдии киһи куолак диэххэ боростуойдук этэ. Хаха киһитэ. Вот. Этинэн, хаанынан, дууһатынан. Вот. Онон буллаҕына айылҕабытын харыстыахха, айылҕабытын таптыахха, Онно буоллаҕына сөпкө өйдөөн сыһыаннаһыахха, оннуттан этиэххэ этиэххэ наадаттан бу үлэни барытын уопсайынан биһи бэйэбит үүнэр көлүөнэни кытта үлэлэһиэхтээхпит. Вот. Оҕолорбутун иитиэхтээхпит сөпкө. Үчүгэйдик. Дьылыстаан Иванович, бу маннык судургута суох биир тыын боппуруоскаттан кэлэн бэйэн бу уопуккуттан үллэстибиккэр махтанабын, үлэҕэр ситиһиилэри баҕарабын. Махтал, Любовь. Биһиги билигин үүнэр көлүөнэбит бэйэтин кэмигэр кэлэн, биһиэхэ ыраас, чөл туруктаах айылҕаны туттарбыккытыгар махтанабыт дииллэрин курдук биһиги оннук туттан-хаптан дьаһанан олоруохтаахпыт. Айылҕабытын харыстааҥ, этэҥҥэ буолун көрсөххө диэри.